Bun mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie gorngv taux m'diuh ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh gorngv taux mbuo mienh muoz mienh gox mienh mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo ndongc dongh m'diuh ndie. Caux zengv buoz zaux mbuo mun nor se mbuo duqv hiuv duqv se dongh m'diuh ndie se mbuo ndongc zoux haaix nyungc aqv, dongh haaix diuh aqv oc. Ih hnoi yie gorngv taux dongh m'diuh, heuc zoux m'diuh se Trinh nữ, Trinh nữ hoàng cung oc. Naaiv, haaix dauh mienh gox mienh mbuo bueix nqormh maiv duqv nor se mbuo nongc m'diuh. Ndau wuov ndau ga'hlen maaih mienh muoz camv ninh mbuo gorngv waac hlo nzuonx baav mbuo muoz-doic mbuo muangx maiv naaic cien nor mbuo liemh nzoih zuqc mbuo baeng maaih norm laaic deix mbuo muangx. Ih hnoi yie gorngv taux m'diuh Trinh nữ hoàng cung se meih mbuo mangc ninh nyei normh hnangv deix oc. Ninh normh naaiv se ndaauv. Ninh hlang taux 1000 caux 1500. Meih mbuo mangc naaiv ninh normh ninh guei nyei oc. Normh ninh maaih zengv zuonx nyei. Naaiv, ninh gunv guei nyei. M'diuh naaiv se yietc diuh ndie. Yie buatc camv norm dorngx maaih dongh m'diuh ndie orqc. Camv norm dorngx maaih nyei oc. M'diuh ndie naaiv, mbuo liemh nzoih mbuo zuqc maanc cien deix, maanc cien deix nor meih mbuo hiuv duqv se m'diuh ndie se ninh se haaix diuh aqv. Naaiv yie gorngv taux m'diuh ndie daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv m'diuh se ninh se yietc diuh ndie ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Da'yietv, mbuo oix zuqc gorngv taux ninh tengx mbuo mienh sieqv mienh nyei baengc. Aav dangh yie gorngv da'nyeic nyei mbuo zuqc gorngv taux ninh yietc diuh buoz zaux mbongv mun. Aengx da'faam diuh, aengx zuqc gorngv taux ninh tengx mbuo, gorngv mbuo mienh muoz bueix nqormh mv duqv nor se mbuo dorn diuh daaih nongc aqv. Haaix dauh mienh muoz mbuo bueix mv duqv njormh, mbuo yietc daaih dangh ndamv muonz mbuo bueix, mbuo yietc dangh mbuo nyie jiez sin hnangv nor meih mbuo nongc dongh diuh. Meih mbuo nongc 20 nqaam taux 30 nqaam diuh ga'naaiv nqaai oc. Ninh normh ga'naaiv nqaai naaiv, meih mbuo daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc. Naaic se mienh gox mienh oc. Yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc, meih mbuo gunv hopv liuz naaic mingh taux yietc hlaax nyieqc aqv, ninh ceix nduov bun meih mbuo nqormh kuv nqormh duqv aqv. Mv diuh naaiv, diuh se yietc diuh heuc zoux Trinh nữ hoàng cung. Liuz aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo nyei bùng kaux mun oc. Bùng kaux mun naaiv fai se buoz zaux mun, nduov ndorpc daaih ninh maaih nziaamv daic, ninh maeng nzengc nor, mbuo dorn diuh daaih mbuo nongc. Meih mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih se nzaaux nzengc oc, nzaaux nzengc liuz meih mbuo dorh mingh gatv daaih, gatv yietc nqanx nqanx yietc nqanx nqanx nyei, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv oc, buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv buo nzunc. Yietc hnoi hopv buo nzunc dongh diuh naaiv. Yietc hnoi hopv buo nzunc oc. Aengx caux zengv gorngv taux meih mbuo aengx maaih da'nyeic diuh nor, meih mbuo zorqv diuh daaih zorpc zengv wuov diuh, wuov diuh nduov wuov heuc zoux hmei mau. Mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux wuov diuh hmei mau wuov oc. Iu-Mienh heuc zoux hmei mau wuov deix. I nyungc aqv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, daaih buov daaih hopv. Aengx caux zengv gorngv taux mbuo nyei buoz zaux maeng nor se meih mbuo mborqv daaih se dorh daaih biou, mborqv daaih dorh daaih biou. Diuh naaiv se yietc diuh ninh tengx duqv mbuo la'sic camv. Aengx caux zengv yietc diuh tengx duqv mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv oc. Mbuo nyei gorqv porqv ninh mun daaih ninh tatv, ninh mv zeiz mun hnangv. Ninh kuv taux ba'laqc hniev cun ninh kuv tatv nzengc nor se meih mbuo gaeqv dongh diuh daaih meih mbuo nongc buo kuaaiv, yietc kuaaiv, i kuaaiv, buo kuaaiv. Meih mbuo gaeqv daaih buo kuaaiv daaih se dorh nzuonx mingh nzaaux nzengc daaih gatv daaih se wuov buov daaih hopv. Meih mbuo an taux i yienv wuom wuov nyungc aqv, buov taux haaix zanc ninh zengc daaih yietc yietv, zengc daaih bienh yienv hnangv. Zengc daaih bienh yienv hnangv nor se meih mbuo daaih zoux buo nzunc hopv yiem wuov yietc hnoi naaic. Meih mbuo gunv hnangv nor deix hopv yuonh deix, hopv yuonh deix, se naaiv se tengx duqv meih mbuo, meih mbuo hopv 15 hnoi, 15 hnoi 20 hnoi naaic se tengx duqv meih mbuo nyei ga'sie mbuoqc tatv wuov oc. Ga'sie mbuoqc mun nor ninh heng hnangv ninh tatv nor se ninh kuv aengx hiuv nyei aqv. Naaic se hnangv nor deix oc. Aengx hnangv Gorngv nor wuov mbuo haaix dauh muoz-doic, meih mbuo nyei piem, piem nor wuov maiv henv, piem ấm oc. Piem ấm nor meih mbuo nongc dongh diuh naaiv, diuh heuc zoux Trinh nữ hoàng cung naaiv. Piem ấm nor meih mbuo hnangv nor deix dorn diuh daaih meih mbuo buov daaih hopv, buov daaih hopv. Naaiv yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc taux buo nzunc dongh diuh Trinh nữ hoàng cung naaiv, mbuo gaatv daaih se an zeiv wuov caeng mbuo maaih wuov nie caeng nor se mbuo buov daaih gauh fatv yaauc oc. Buov daaih ninh gauh fatv yaauc tengx duqv mbuo. Hnitv ndau wuov yie aengx gorngv taux, a'ciangv yie gorngv tengx duqv mbuo mienh sieqv mienh weic zuqc mv diuh naaiv se wuov zanc yiem gu'nyuoz mbuo naaiv maaih hungh diex nyei wuov oc, mbuo naaiv guoqv ziangx ninh maaih hungh diex nyei wuov mv diuh se wuov zanc mienh sieqv mienh hungh diex nyei sin hlen, mienh sieqv mienh cingx daaih duqv nongc dongh mv diuh. Weic zuqc hnangv nor deix se wuov ih zanc ninh mbuo cingx daaih maaih norm mbuox heuc zoux naaic Trinh nữ hoàng cung naaiv. Mienh sieqv mienh wuov, mbuo butv baengh hiutv lorz haaix nor mbuo nongc dongh diuh naaiv. Nongc mv diuh, meih mbuo nongc 20 nqaam dongh diuh naaiv caux diuh hạ khô thảo 20 nqaam. Hạ khô thảo 20 nqaam caux diuh cỏ xước 15 nqaam, meih mbuo yietc zungv meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Buov daaih hopv se yietc hnoi meih mbuo hopv buo nzunc. Yietc hnoi hopv buo nzunc se tengx duqv meih mbuo. Naaic se ndo wuov mbuo butv baengh hiutv wuov. Wuov zanc se ndo wuov hungh diex nyei sin hlen mienh cingx daaih duqv nongc dongh diuh. Duqv nongc dongh diuh weic zuqc hnangv deix ninh mbuo cingx daaih maaih norm mbuox heuc zoux Trinh nữ hoàng cung. Mbuo Iu-Mienh waac naaic yie zungv maiv hiuv duqv oc. Yie aengx tov meih mbuo ndo wuov gorngv daaih bie fiev nzaangc zengv ndau ga'ndiev bie yie hiuv duqv camv deix. Nduov aengx caux zengv mbuo gorngv mbuo nyei la'kuotv fai gorngv mbuo nyei nyorx zuqc cancer oc. Mbuo nyei nyorx zuqc butv cancer nor, meih mbuo nongc dongh diuh, mv diuh naaiv. Meih mbuo nongc dongh diuh, mv diuh naaiv nongc 20 nqaam, nongc ga'naaiv nqaai oc. Nongc ninh norm meih mbuo zoux nqaai daaih se puix nqaai daaih se nongc 20 nqaam dongh mv diuh. Liuz aqv, aengx caux zengv wuov mbuo nyei ndiangx-guaa, ndiangx-guaa normh zoux nqaai daaih meih mbuo nongc 50 nqaam. Nongc 50 nqaam. Mv deix i nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, meih mbuo an buo yienv wuom nor buov taux zanc zengc daaih yietc yienv nor meih mbuo dorh daaih hopv. Gorngv daaih bun meih wuov mbuo faix fim, naaiv se mbuo hopv nor se mbuo nyanc liuz hnaangx oc. Mbuo nyanc liuz hnaangx mbuo cingx daaih hopv nor cingx daaih tengx duqv mbuo. Mv diuh naaiv se yietc zoux Trinh nữ hoàng cung. Liuz aqv, hnitv daux qiex daaih yie aengx oix gorngv taux mbuox mbuo wuov liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh mbuo duqv nongc qiex dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh heuc zoux Trinh nữ hoàng cung. Cuotv liuz a'ciangv yie gorngv dongh wuov buov ndie, wuov buov gauh gong zorc baengc wuov, nor se ninh aengx maaih haaix diuh tengx duqv meih mbuo haaix dauh nongc qiex nyei nor meih mbuo aengx, yie tov meih mbuo fiev nzaangc daaih fai aengx heuc Messenger daaih gorngv daaih bie. Yie aengx hoc daaih yie aengx buangh mbiev zengv. Yie aengx ziux norm, ziux deix baav video bun ninh yaauc deix, bun ninh gorngv duqv nzengc deix dongh mv diuh ndie ninh zoux gong zoux ndie nyei gauv jaax-zinh daaih an zengv dapv zengv faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih lungh ndiev Iu-Mienh yietc zuangx mienh muoz yaac zungv duqv hiuv duqv. Weic zuqc mv buov ndie-miev naaiv, mbuo maiv gorngv nor se maiv nangc maaih haaix dauh gorngv orqc. Mbuo oix zuqc gorngv daaih an zengv naaiv cingx daaih mienh cingx daaih hiuv duqv nongc. Maaih camv mienh yie zungv buatc maaih camv mienh gorngv nyei, mv baac ninh mbuo gorngv daaih mv maaih guaan mv maaih dueiv, maaih deix gorngv haaix nyungc gorngv haaix, ninh mbuo mv maaih haaix norm dorngx gan gorngv mv maaih hiuv duqv nor, yie oix zuqc gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh dorn yietc zungv mbuo duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv se dongh haaix diuh, se zoux haaix nyungc ndie, tengx haaix nyungc baengc. Fungc gorngv yie nyei hiuv duqv zungv naaic zungv mv ndongc mbuo yietc zuangx nyei. Yie ga'ganh nyei nor mv ndongc mbuo yietc zuangx. Nzunc baav yie mbuo norm dorngx naaiv, yie hiuv duqv dongh mv diuh naaiv ninh nongc zoux dongh mv buoqv ndie, mv nyungc ndie tengx mbuo zorc mv nyungc baengc. Mv baac mbuo nyei dorngx, meih mbuo nyei dorngx wuov, yietc dauh yiem yietc norm dorngx, meih mbuo aengx hiuv duqv mv diuh naaiv ninh aengx zorc duqv yietc nyungc baengc nor haaix. Naaiv yie weic zuqc hnoi deix nor yie oix mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz mbuo zuqc 參加 daaih, gorngv daaih an zengv naaiv YouTube fiev nzaangc daaih an zengv naaiv, bun yie caux zengv liemh nzoih yietc lungh ndiev mienh haaix dauh duqv mangc norm clip nyei nor se cuotv liuz yie gorngv naaiv nor ninh mbuo mangc ga'ndiev nzaangc nor ninh mbuo aengx hiuv duqv. Mv diuh se naaic se cuotv liuz yie gorngv wuov ninh tengx duqv haaix nyungc haaix nyungc mbuo. Zungv mbuox naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo mienh muoz mbuo guangc zungv guangc zengv ziangh hoc, la'sic camv mangc yie ziux dongh buoqv ndie, gauh gong gorngv ndie fungc nor hnangv naaiv hnangv wuov. Yie zungv laengz zingh meih mbuo camv nyei. Haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor siev zengv like caux zengv share norm clip bun mienh muoz mangc oc. Laengz zingh mienh muoz camv-camv nyei. Aengx buangh mbuo mienh muoz-doic yiem da'nyeic norm clip. Laengz zingh camv oc. Bye.